Hola amigos de YouTube, en esta oportunidad voy a limpiar una máquina de escribir que se supone es la máquina más pequeña del siglo XX. Esta máquina se comenzó a fabricar a inicio del siglo, en los años 1900, 1902, 1903, y se fabricó durante unos 10, 12 años y fue considerada la máquina más pequeña del siglo pasado, ¿no? Le he desarmado para limpiarla, para aceitarla, y después la armo. Para el final vamos a ver cómo funcionaba. Ahora, no está completa, después les voy a indicar lo que falta, pero vamos a repasar un poquito sus partes y cómo funcionaba. Esta es la placa base, ¿no? Incluso acá están las patentes, 1901, y las patentes que siguieron, 1901, 1906, 1907, 1904, 1904. Esta particularmente, si acá hay una patente de 1907, debe ser posterior. Estimo yo que puede ser del 8 o del 9, de 1908 1909, ¿no? Fabricada por la compañía Bennett Typewriter Company, New York, USA. Esta es la base. Incluso acá tiene una estampilla con una inscripción, parece como hubiera sido de un inventario de la máquina que debe pertenecer a alguna institución. A ver, bueno, identificamos claramente el teclado muy pequeñito, ¿no? Lo peculiar y particular de este teclado es que cada tecla, las de abajo se mueven en forma individual, pero cuando apretas la de encima jala las dos y la tercera jala las tres. ¿Se dan cuenta? Este es individual, esta jala dos y esta jala las tres, ¿no? Este es el teclado. Ya el arreglo del teclado tenía la forma de Qwer Z, ¿no? Y están las teclas completas, que es lo importante. Este es el mecanismo de los resortes. Esto es con respecto al teclado. Con respecto a la base en sí de la máquina, es este pin era para la campanita que está acá, ¿no? Cuando se llegaba y se pasaba, va a golpear acá y va a sonar la campanita cuando llegamos al final de la hoja. Y cada vez que uno aprieta una tecla, lo que está haciendo es esta operación, ¿no? Súbela. Incluso acá hay un pin que empuja el carro. ¿Se ve? El otro lado es exactamente igual. Este es todo lo que tiene. En la parte de acá tenía dos teclas. La parte inferior, una es para las caps, para mayúsculas, y el otro es para figuras aparentemente, ¿no? Y el cap se podía apretar, se empujaba esto,
y se dejaba trabado. Regresamos, ¿no? Entonces este es la base. Esta es la tapa de la base. ¿No? Incluso invierta la cinta, dice. Si bien invierte la cinta con este botoncito. Esta máquina, como comprenderá, no puede tener muchos automatismos, ir a tratar de ser más chica, y la cinta que está acá atrás, abajo, si está en la mano derecha, se movía con la mano después de cada grupo de palabras y se iba corriendo, ¿no? Y cuando queríamos ir al otro lado, movíamos esto con un... Y ahora enrollábamos la cinta para regresarla, ¿no? Esta era la forma como se ahora enrolla en otra dirección. Entonces este es el portacintas. ¿Qué más? El carro que es el que tiene algunas piezas faltantes, por lo demás está completo. El carro se mueve con esta perilla, ¿no? En realidad seguramente acá hay una rueda dentada, debe haber sido más grande de algún tipo de componente sintético. Incluso acá tiene una inscripción de palabras. ¿Entiende usted tu calor? O sea, está en castellano. Bennett. Acá también debería haber tenido otra rueda, que es la que falta. Y en esta pieza que se ve rota aquí, era un ganchito que al girar, al levantar, lo que tendría que haber hecho es correr una línea, ¿no? Para que sea en forma automática. Esto se ha roto y nos queda solamente moverla manualmente si quisiéramos escribir algo. Vamos a dejarlo aquí. Estos son los dientes que son empujados por el diente que está acá. Y ese es básicamente todos los componentes, ¿no? Lo único que nos falta es donde están las letras, y se me ha traspapelado, no sé por dónde se me ha escondido, pero lo buscamos y se los muestro en un segundo. Esta es la pieza que faltaba, que es la margarita de la máquina de escribir, y acá y vemos que tiene tres filas de... La primera son mayúsculas, perdón, la primera, esto va así es, la primera son minúsculas, la segunda son mayúsculas y la última son de símbolos y números, ¿no? Esto va acá, al medio,
¿Y qué material es? Es un material bien ligero. No sabría decirles, aparentemente podría ser una especie de baquelita, o es duro, pero es muy liviano en cuanto a peso. Bueno, vamos a armarla y volvemos para ver cómo funciona. Bueno, ya está armada, lista. Vamos a darle una pequeña limpieza de las huellas que le he dejado a la hora que le he armado, y vamos a ver cómo es su funcionamiento. Bien, entonces esta máquina, como les dije, solamente le falta acá el mecanismo que hace la tracción del rodillo donde va el papel. Este es el tamaño completo. Como verán, es una máquina muy pequeña, ¿no? En la parte inferior nada más tiene sus patitas. ¿No? Esta es toda la máquina, es un espacio muy pequeño, pesará aproximadamente 2 kilos o kilo y medio. Se abría, se ponía la hoja, ¿no? Y aquí pues no, se enrollaba el papel. Y después, sencillamente, por lo que le decía, si ustedes aprietan, por ejemplo, la tecla H, va sola, pero si aprietan la tecla Y, baja con la H. Si ustedes aprietan la tecla E, bajan las 3. La C baja sola. Ese es todo. ¿Ves cómo escribe? Esto era para posicionar, como les dije, si queremos caps o queremos las figuras, que es los 3 niveles de letras. Lo soltamos, y una vez que avanzamos y queríamos retroceder, sencillamente no le damos hasta el margen y nuevamente seguimos escribiendo. Esta era la espaciadora. Incómodo que esté arriba. Más fácil el diseño hubiera sido que esté en la parte inferior, pero esta es la máquina Bennett 1909 aproximadamente, la más pequeña que se puede haber fabricado en todo el siglo pasado, creo yo, que tenga todas las letras con números y caracteres y en tamaño carta, ¿no? Entonces, para querer completarla solamente le tengo que poner las 2 ruedas y hacer la palanca con tracción, que es una ratchet. Eso es todo, una ratchet, y con eso la tendríamos completa. Bonita pieza, y ojalá les haya gustado esta curiosidad. Gracias, hasta la próxima entrega.